Azul fell-awen a yessetma, ay atmaten-iw ɛzizen, anda ma tellam, anṣuf yis-wen irkel ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ara nefk tameẓẓuɣt, ad nesmeḥses i wayen ara ɣ-d-yini Sidi Ṛebbi ass-agi, i mkul yiwen deg-neɣ, amecṭuḥ ameqqran. Ad iniɣ tanemmirt, anṣuf a gma Ɛli. Azul fell-ak a Dda Yidir, tanemmirt tameqqrant. Ihi uqbel ad nkemmel ɣer zdat, bɣiɣ ad k-ssutreɣ ma tzemreḍ ad tessaliḍ taẓallit akka kra imeslayen ɣef wayen ɛnan aselmed n wass-agi, akken ad t-ibarek Sidi Ṛebbi, ad ibarek awal-is, u ad ibarek wid ad d-ifken tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini yellan d ababat, bɣiɣ ad k-ssutreɣ a Baba Ṛebbi i wakken ass-agi lebɣi-k ad yeḍru di tudert-nneɣ, s imeslayen, s ixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-d-nessuter i wakken ad tqedseḍ imeslayen-agi, ad tqedseḍ ixemmimen-agi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad nestenfeɛ merra s yis-sen, i wakken wid yettwalin, wid i d-isḥessisen, ad ẓren tamanegt-ik, ad ẓren tazmert-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Kulci icudd ɣur-k, a Baba Ṛebbi, kulci iteddu i wayen, a Baba Ṛebbi, ay rnun di ccan-ik. Ɣef wayagi, a Baba Ṛebbi, nessuter-d s lebɣi-nneɣ, nekkni ur nezmir ara, lameɛna nebɣa lebɣi-k ad yeḍru, a Baba Ṛebbi. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lli-d ulawen, lli-d allen, lli-d imeẓẓuɣen n watmaten akked tyessetmatin, i wakken keččini s ṛṛuḥ-ik ad ten-tesfehmeḍ, ad ten-tessimɣureḍ, a Baba Ṛebbi, i wakken s kra n tmusni ur yellin ara d tamusni-inek, a Baba Ṛebbi, ad tettuḍeqqer, ad truḥ si lǧiha, a Baba Ṛebbi, ad tneqqer di lkaf, ameɛna keččini ad ɣ-tesselseḍ s lhiba-nnek, ad tesselseḍ tarwa-nnek, a Baba Ṛebbi, s tmusni-nnek, i wakken ad lḥun di tikli n teflest i d aɣ-d-tefkiḍ s mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, zur-aɣ-d ass-agi, sfeqd-d, a Baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ, tiwaculin, wid i d-ittwalin, a Baba Ṛebbi, s ttawil-agi n tilivizyu, ɣas akken ikkat, a Baba Ṛebbi, d tilivizyu, lameɛna awal-ik yesɛa tazmert tameqqrant i wakken ad ibeddel ulawen, i wakken s kra n win yellan yeɛṣan, s kra n win yellan yewɛer, a Baba Ṛebbi, keččini ad tt-id-tsehleḍ, ad d-tserseḍ ṛṛeḥma-nnek deg ulawen. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neḍleb-ak-d i wakken ad terseḍ ul-ik, i wakken ad terseḍ ṛṛeḥma-nnek ɣef tmurt-nneɣ, ɣef twaculin-nneɣ, ɣef wegdud-nneɣ. S isem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Tanemmirt, gma Ɛli, ɣef tẓallit-agi. Ass-agi ad d-nemmeslay, am wakken i d-nehder di tedwilt iɛeddan, ɣef wayen ɛnan tudert ur nettfaka, neɣ tudert tameɣlalt, tudert n dima, tudert n lebda. Mačči amek ara yesɛu yiwen tudert-agi, ttusemma yella wayen yexdem Sidi Ṛebbi i wakken ara newṛet, zemreɣ ad d-iniɣ, i wakken ara nɣellet s wayen yeɛnan tudert-agi. I dagi, ayen ɣef ad nehder ass-agi, ɣef wayen yeɛnan asfel, asfel yeddren, yellan asfel-agi yeddren, ttusemma d Sidna Ɛisa isebblen tudert-is, isellem tudert-is i wakken ara yemmet seg umkan-nneɣ. Yettusemma di Lɛahd Aqdim, yura belli ulac leɛfu ma yella ur yuzzilen ara idammen. Yettefk ad azzlen idammen i wakken ara yili leɛfu n ddnub. Zik-nni, di zzman aqdim, s wid i yettɛicen seddaw ccariɛa n Musa, zemreɣ ad d-iniɣ am akken d aɣummu i ttɣummun kan i ddnub-nni, ddnub-nni ur ikkis ara, yella dima dinna. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken mi tezzi kra udem-is Sidi Ṛebbi ɣef wayen ixedmen akken, i tettut i kra lweqt akkagi. Dima kra n wayen ixedmen di zzman aqdim, am akken ma beddren-d akka, ttaddren-d ayen ara ikemmel Sidna Ɛisa asmi ara d-yas. Nnbiyat akk xebbren-d ɣef wayagi, heddren-d ɣef leslak n Sidi Ṛebbi yellan ɣer zdat. Nekkni aql-aɣ nɛac, nedder, nwala d acu i yexdem Sidna Ɛisa fell-aneɣ. Ass-agi nefṛeḥ, axaṭer tudert-is tella, aql-aɣ nedder s tudert-is yellan deg-neɣ, i ɣ-d-yefka, mačči d kra, yeɛni ur neḥric ara akteṛ n yimdanen meṛṛa. Lameɛna, yiwen wass, neqbel i wakken ara yekcem deg wulawen-nneɣ. Neɛqel ɣur-s belli d netta i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi i leslak n ddunit meṛṛa. Nefṛeḥ, d asfel, d asfel i d-yusa, yella d izimer, Yuḥana Aɣeṭṭas, akken yella d inelmaden-is, iwala Sidna Ɛisa iɛedda-d akka, yenna i yinelmaden-is: "Atan izimer n Ṛebbi ittekksen ddnub n ddunit." Yusa-d i wakken ara yekkes ddnub-nneɣ, i wakken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, u ad t-neckeṛ ɣef leslak-is i aɣ-d-yefka deg Sidna Ɛisa. Yebɣa ad ɣreɣ kra n tseddarin, ad d-nekkes si Lenǧil n Matta, ixef wis 26, taseddart tis 26. Yenna-d mi llan tetten, tusemma Sidna Ɛisa d iman-is, mi llan tetten Sidna Ɛisa, yeddem-d aɣrum, iḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, yebḍa-t, ifreq-it i yinelmaden-is, yenna-yasen: "Ččet aɣrum-agi, d lǧetta-w." Iddem-d daɣen taqbuct, iḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, yefka-yasen-tt, yenna-yasen: "Swet akk si teqbuct-agi, axaṭer ayagi d idammen-iw, d idammen-iw n lemɛahda, d idammen n lemɛahda ara yuzzlen ɣef kunwi merra, ɣef lɣaci merra, ɣef ddemma n leɛfu n ddnub-nsen, n ddnubat-nsen. A wen-d-iniɣ, ur ttuɣaleɣ ara ad sweɣ seg waman-agi n tẓurin, alamma d ass i deg ara sweɣ, i deg ara sweɣ ajdid di tgelda n Sidi Ṛebbi, n Baba Ṛebbi." Nwala dagi, am wakken nehḍer yakan ɣef wayen ɛnan timezgida tamezwarut. Nwala, nenna-d yakan amek beṭṭun aɣrum, tetten tiremt-nni n usmekti n Sidna Ɛisa. Tusemma ayen ikemmel. Dagi, uqbel ad yuɣal ɣer yigenni Sidna Ɛisa, yebɣa ad d-yefk aselmed-agi i yinelmaden-is. Zemreɣ ad d-iniɣ asmi d-yuder lehdur-agi, ad ččen, yenna-yasen aɣrum-agi d lǧetta-w, zemreɣ ad d-iniɣ ahat d ayen ay yessexlaɛen yiwen akkagi. Amek, carnivore. Ewa, amek ad ččen aksum n umdan? D acu, yeɛni, ayagi yella d amedya, yella, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un symbole, yeɛni d ayen i d-iqeddmen d lemtel, tusemma lǧetta-s yefka ɣef umidag, idammen-is daɣen imaren, llan tusemma d ayen i s-yexdem Sidi Ṛebbi lemɛahda timsisit gar-as d wemdan, akken i tt-ixdem akken di zzman d Sidna Nuḥ. Tura, lemɛahda-nni ixdem-itt s idammen n Sidna Ɛisa. Yellan, iɛreḍ-iten dagi, yenna-yas: "Swet si teqbuct-agi, swet. Ayagi d lemtel idammen-iw ara yimiren." Asmi i sen-d-ihder ɣef wayagi, zemreɣ ad d-iniɣ inelmaden-is, yezmer lḥal yemken ahat ur fhimen ara, yeɛni, axaṭer lqima imeslayen-agi aṭas bla ad ten-yefhem yiwen kan akkagi. Asmi i sen-d-yuder ayagi, d acu iɛreḍ-iten? Ini-as: "Ččet. Ččet seg uɣrum-agi, swet seg waman-agi n tẓurin yellan d idammen-iw ara yimiren fell-awen." Zemreɣ ad d-iniɣ Sidna Ɛisa yella d asfel yeddren. Ur iḥettem yiwen fell-as. Yenna-d di Lenǧil mital, nezmer ad t-nwali, iteddu yesselmad ɣef wayen yeɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi. Yettruḥ si taddart ɣer tayeḍ, si temdint ɣer tayeḍ, si leɛzib ɣer wayeḍ, ansa yekka yettbeccir lexbar n lxir-agi n Lenǧil, ɣef wayen yeɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi, anda, amek i yella ubrid n Sidi Ṛebbi, yettḥellis seg yemdanen iwakken ad kecmen s abrid n Sidi Ṛebbi. I nwala Sidna Ɛisa, mačči yeɛni ccɣel, l'accident akkagi d-yeḍran di Lquds akka, am akken ur yettraǧu ara. Kra iteddu deg ubrid-nni yettawin ɣer Lquds, yeẓra belli ad yettwasellem ɣer gar ifassen n yimcumen ara t-yenɣen. Lameɛna ayagi d ayen i d-xebbren nnbiyat uqbel-is, belli ad yefk Sidi Ṛebbi win ara yefken tudert-is d asfel yeddren akken ara yeɛteq lumma n ddunit merra, talsa merra. Nuḥwaǧ, tuḥwaǧ amsellek yellan Sidna Ɛisa. Am wakken yella yiwen Ṛebbi, mačči sin, mačči tlata, i yella daɣen yiwen umcafeɛ kan, i yella amsellek, Sidna Ɛisa, ulac leslak anda nniḍen. Am wakken i d-yenna Bulus i tejmaɛt i Filibus, yenna-yas, yefka-yas isem yellan sennig yismawen merra. Sidna Ɛisa, ɣef ddemma n wayen ikemmel ccɣel-is, isebbel tudert-is, lmut, nɛedda di tedwilt iɛeddan, lmut s timmad-is ur tezmir ara ad teṭṭef di tnezduɣt-is n lmegtin. Yekcem tlata wussan mbeɛd, yuɣal-d ɣer tudert. Yeḥya-d. Ẓran-t s wallen n yimdanen, ẓran-t yeqqim 40 wussan yid-sen, s wamek i yuɣal ɣer igenni, ansa i d-yekka. Dagi ara nwali tazmert n Sidi Ṛebbi, tazmert yesres ɣef mmi-s ɛzizen Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa, nuder-it-id di tedwilt iɛeddan ɣef Marṭa. Marṭa d Meryem, asmi yemmut gma-tsent, d ayen yessewhamen, anwa ara yeẓran ayen-nni? Ula d At Isṛayil i d-yusan, widak i ten-yessnen akk, lɣaci merra i d-yezzin ass-nni. Asmi ceggɛent, yella yernu Sidna Ɛisa yessen tawacult-agi, yessen Marṭa, yessen Meryem, yessen Laẓar. zemreɣ ad d-iniɣ d leḥbab-is. Acḥal d abrid i yečča deg uxxam-nsen, yessen di taddart-agi n Bitanya. Asmi ceggɛen, nnan-as i Sidna Ɛisa, atan win i tḥemmleḍ akkenni, yuḍen. Imir-nni yettqama gar tudert d lmut i yella. D acu i d-yenna Tira Iqedsen? Yenna-d Sidna Ɛisa, yerna yeqqim yumayen, tlata wussan i yeqqim s wamek i d-yusa. Asmi d-yusa ar ɣur-sent, ar din ar taddart-nni, tuzzel Marṭa ɣer ɣur-s tmager, tenna-yas, ah, a Sidi, ah, Sidna Ɛisa, amer dagi i telliḍ, tili ur yemmut ara gma. D acu i s-yenna Sidna Ɛisa? Yenna-yas, a Marṭa, ɛni ur am-d-nniɣ ara belli win yumnen s teflest, tusemma win, ma tumneḍ, ad twaliḍ tamanegt n Sidi Ṛebbi. Ittusemma Sidna Ɛisa ɣur-s gar ifassen-is, mačči ḥaca mi yusa-d, tusemma mi yeqqim yumayen akka, ur ifut ara lḥal, deg ufus-is i yella. Lmut yeɣleb-itt. Tinezmar n ṭṭlam iwezzeɛ-itent. Yeskecm-itent-id akken i zemreɣ ad d-iniɣ, iḍelli ẓriɣ, nruḥ ar yiwet n tmizigda, nefreḥ aṭas s leḥmed n Sidi Ṛebbi s wayen ixdem. Din i d-yudder taṣeddart-nni anda Sidna Ɛisa mi d-yusa, yenna-d yessefcel tinezmar n ṭṭlam-agi, yessefcel cciṭan, yezzuɣer-it ccɣel uɛeskriw-nni ameqqran i d-iṭṭef win i t-iɣelben akka, yewwi-t iteddu si taddart, deg izenqan i wakken ad t-id-ẓerren belli yettwaɣleb. I Sidna Ɛisa yeɣleb lmut, yeɣleb tinezmar n ṭṭlam, ata ɣef wacu ass-agi amdan izmer s tidet ad yettkel ɣef Sidna Ɛisa, axaṭer yella d win izemren, yella d asfel yeddren, yefkan tudert-is, yeḥya-d. Ass-agi anda yella, mačči deg uẓekka i yella, mačči di tnezduɣt, atan ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi ɛlayen, yettḥin ɣef wid yettkalen fell-as. Ad nḥemmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ a gma Ɛli, nekk ferḥeɣ mi ara nɣer akkagi di tedwilin-agi awal n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ asaweḍ, ad d-ternuḍ kra n tenqiḍin akkagi ɣef wayen ɛnan asfel-agi yeddren n Sidna Ɛisa. Llant kra n tneqqiḍin, Dda Yidir, bɣiɣ ad tent-id-iniɣ, axaṭer d lwajeb ad tent-id-iniɣ, axaṭer akken tent-id-tenna Tira Iqedsen. Asfel yella-d, ilaq ad yili, axaṭer yella ddnub. Lukan ulac ddnub, ur neḥwaǧ ara asfel. Zik, uqbel ad d-yas Sidna Ɛisa, ddnub yexdem Adem akked Ḥewwa, akked xedmen widak nniḍen. Wama ddnub-nni kan amenzu, makken ɛuṣan awal n Sidi Ṛebbi, nwala amdan ifaq s lɣelṭa-nnes, s lfalṭa-nnes, yufa-d iman-is yeɛra. Yufa-d iman-is yexdem lḥaǧa ur ilaqen ara. Tlaq-as tuṣṣra. Netta amek yexdem, iruḥ yeffer. Tuffra-nni ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ tudert n tuffra. L'initiative, yeɛni ayen yexdem Sidi Ṛebbi, iruḥ yewwi-d yiwen akkagi n izimer neɣ yezla-t, yezla i wakken ad yeṣṣer akkagi. Wala, i wakken ad yeṣṣer sunat-nni. Donc, tuṣṣra n lɛib i d-yewwi umdan, tuṣṣra-nnes d tuffra. Ad yeffer akken ur t-id-yettwali ara win ur nesɛi ara lɛib. Lameɛna Ṛebbi, il a pris l'initiative, yeɛni d leqrar-ines, d netta i iruḥen, yufa-d abrid i wakken ad t-yeṣṣer. Tlaq d azen, donc ilaq-as lḥaǧa nniḍen izemren ad t-yeṣṣer. Mais l'initiative, d win ara t-ixedmen, d Ṛebbi. Axaṭer netta, si lɛib-nni yexdem akken ur yezmir ara ad yeffeɣ. Donc yeqqim di tuffra, ur yezmir, yekmen di tuffra. Ɣef wayagi, Ṛebbi i izemren kan ad s-d-yefk ttawil n tuṣṣra. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi di tazwara yefka-d tuṣṣra. Mbeɛd asmi teččur ddunit, teɛmer yakit, akked Musa, akked lenbiya nniḍen, yefka-yasen-d amek ara xeddmen, yeɛni win iɣelḍen, win ixedmen akka ddnub, win ixedmen lḥaǧa, ilaq-as asfel ad yexdem i wakken ad t-iqbel Sidi Ṛebbi, i wakken ad yeṣṣer. Zellun lmal akkagi. Ilaq ad yili tuzzli-nni n yidammen, i wakken s tuzzli n yidammen ad yili leɛfu n ddnubat. Kra win yesxeṣren, neɣ s kra n win idenben, deg-s leḥsab. Ilaq ad txellṣeḍ fell-as. Ilaq ad txellṣeḍ fell-as. Keččini ma tessexṣer lḥaǧa, deg l'Ancien Testament, deg Lɛehd Aqdim, ma yella lɛebd yessexṣer, ilaq ad d-yawi, yesɣal l'équivalence n wayen yessexṣer, akken akka belḥsab akken i d-yenna akken Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-yefk d asfel, i wakken Ṛebbi ad s-yeɛfu ddnubat-is. S taɛrabt qqaren-as lmuqabel, yeɛni d ayen yellan, taɛrabt keččini ad d-idir. D ayen yellan équivalent, d ayen yellan yeswa ddnub-nni-kat i wakken ad s-yeɛfu. Ilaq-as le prix, ilaq-as lexlaṣ. Ama d izimer, ama d aɛejmi, ama d ayen nniḍen. Mkul yiwen, ama yiwen yewwi tamgerḍt neɣ yuker neɣ d acu, mkul yiwen yesɛa Akka, lexlaṣ. Asmi i d-yewweḍ Lmasiḥ, inak, akken i t-id-yenna, win isem-is, Yuḥenna Aɣeṭṭas, inak d wagi i d izimer Ṛebbi, yakan tenniḍ-t-id, wagi i d izimer Ṛebbi itekksen ddnub. Itekksen. Amek tzemreḍ, amek Sidna Ɛisa itekkes ddnub? Yextar-it Ṛebbi ad yili d amsellek, ad yili d asfel, u ad yili daɣen d win d amqeddem, d win ara d-iqeddmen. Donc, les rôles-agi kat yexdem-iten akk Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d asfel s timmad-is, d amqeddem, netta i ɣ-d-yewwin, i ɣ-d-yerran ar Sidi Ṛebbi, am akken ad d-tiniḍ yiwen yella gar-aneɣ, yuɣal yessemranǧay-aneɣ, yuɣal yerra-d yesdukkel-aɣ, tasayt, yak, yerra-d tasayt, oui, yerra-d tasayt-nni kat normal, yeɛni nella nennuɣ, ayen yettwagezmen akkenni, nella nennuɣ, ur nettemsefham ara, ur nettmeslay ara, yusa-d yiwen, yuɣal yessemranǧay-aneɣ, yemsaɛad-aɣ. Yemsaɛad-aɣ, arrangé, arrangé-aneɣ. Donc, Sidna Ɛisa yusa-d, yextar-it Ṛebbi s timmad-is, axaṭer netta, ma akken i d-teɣriḍ di Metta, anda i k-yenna, wagi d lǧessa-inu yettunefken fell-awen. Fell-awen, oui. Wigi d idammen-iw di teqbuct-nni, yenna-yas, wagi d idammen-iw yettunefken fell-awen. Lɛebd ma ad s-ixemmem, yeɛni, s-yini, d lewhayem, amek lɛebd ad yečč aksum n wemdan nniḍen? Ṛebbi amek i tt-id-yefka d licara, neɣ yefka-t-id d lameṛ, axaṭer nekni di ddunit, akka, bac ad tesɛuḍ tudert, a Dda Yidir. Lɛebd i k-yehwan, lɛebd i k-yehwan di talsa, akka i tt-id-tenna, mu yečči ara si lɣella n ddunit, ur yettɛac ara, ur yesɛi ara tudert. Ilaq-as ad yečč aksum, ilaq-as ad yečč iyuzaḍ, ilaq ad yečč aksum uxerfi, ikerri, azger, ad yečč lɣella n lqaɛa, ad yečč, ad isew aman i wakken ad iɛac. Yeɛni leɛqel n bnadem ilaq-as bac ad yesɛu tudert, ilaq ad isew aman, ilaq ad yečč. Ulac wagi ur tettɛaceḍ ara, ad temmteḍ. Di tudert n lebda, yenna-yak bac ad tɛaceḍ di tudert n lebda, ilaq ad tqebleḍ asfel n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Asfel n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d aɣrum n tudert n lebda, netta i d aman neɣ d tissin n tudert n lebda. Keččini bac ad tɛaceḍ di ddunit, tɛaceḍ si talsa, ma tebɣiḍ ad tɛaceḍ i lebda, neɣ i tudert tameɣlalt, ilaq ad tɛaceḍ si Lmasiḥ. Tura ma k-d-iniɣ, truḥeḍ ara ad tkerceḍ Lmasiḥ, ad s-tiniḍ ad ččeɣ. Lameɛna ad tfehmeḍ licara i d-yefka Lmasiḥ. D amedya. D amedya. Mačči d amedya, c'est la vérité, d tidet. Deg-s i tella tudert n lebda. Amek ara d-ččeɣ si Lmasiḥ? Deg wawal-is, deg nnesma-nnes i ttɛaceɣ. Ma yella semmreɣ talsa-inu ar Lmasiḥ, qebleɣ Lmasiḥ yemmut d asfel fell-i, i wakken ad ččeɣ, i wakken ad ččeɣ deg imeslayen d-yenna, yeɛni akken ad snernayeɣ tarwiḥt-inu s imeslayen i d-yenna, s tidet i d aɣ-d-yefka. Netta i d asfel, tura ttɛaceɣ s Lmasiḥ, d netta i d lqut-inu, netta i d tirkebt-inu, d netta i d-ittaken tissin-inu i wakken ad ɛaceɣ i lebda. I d-ittaken kullec. Tura amek lɛebd ad tt-id-imeyyez, ad k-tt-id-yini, d tissin-inu neɣ d lmakla-inu, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s timmad-is yenna-tt-id, asmi yettujerreb, yenna-k lɛebd ur yettɛac ara s weɣrum. S weɣrum. Ad iɛac, ad ɛaceɣ s wawal n Sidi Ṛebbi. Ad tidireḍ s wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi ak-iqedder tamɛict qui n'est pas limitée, ur tesɛi ara tilas, neɣ ur tesɛi ara lḥaǧa ad d-iḥebsen. Mačči d ayen yettfakan. Tfehmeḍ. Am akken ara d-iniḍ ass-agi, nekkni neṭṭebbiq neɣ nessexdam la loi n lqanun n talsa i wakken ad t-nessexdem ɣef, netta lqanun neɣ lqis n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella nnig lqanun n talsa. Ɣef wayagi llan tikwal amdan ur yessiweḍ ara neɣ ur yezmir ara ad iɛeddi i tilas-nni n lqanun n talsa. Kini amek nekkini ad zemreɣ ad sɛuɣ tudert lebda? Asmi ad tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut d asfel, yefka idammen-is. Aman, aman ma ten-twaliḍ, ur sriḥen ara, ur sɛin ara ṣṣifa, ur sɛin ara llun, ur sen-tselleḍ ara, lameɛna idammen-is sɛan ṣṣifa, il a donné un sens à la vie. Yefka-yas, fehmeḍ? Udem. Axaṭer idammen-is deg-sen tudert. D annect-a, ɣef annect-agi daɣen ad twaliḍ ayɣer widak ad k-d-inin, nekkini ur tetteɣ ara lǧifa, xaṭer deg-s idammen. Akka, llan widak. Xaṭer ad tmuqleḍ ayen i times ɣur-neɣ nekkni, akken ilaq mu yemzil ara, mu zilin ara idammen-ik, ad ffɣen idammen. Ilaq ad ffɣen idammen-ik. Ayɣer ur ffɣen ara idammen-ik? Xaṭer nekkini, widak i din akat, xaṭer ur fhimen ara lmeɛna-nnes. Wwin-tt nekkni, ama d udayen, ama d inselmen, wwin-tt akken d lɛada, meɛna ur sefhimen ara ayɣer i tt-id-yefka Rebbi, yenna-k ilaq ad azzlen idammen-nni, ilaq ikerri-nni sefɣen idammen-nni. Ayɣer sefɣen idammen? Axaṭer deg idammen-nni kat, deg-s talsa. Ɣef annect-agi i d-yewwi, axaṭer ma yenna-k Sidi Rebbi deg Tira Iqedsen, ad tafeḍ mačči deg aṭas n tseddarin i d-yeqqar, ma teččem aksum, ma teččem aksum n ikerri, ur tettet ara s idammen-ik, xaṭer deg idammen tella tudert. Tella tudert, ouais. Alors, tudert ikerri d acu-tt? D tudert n talsa, elle est bestiale, yeɛni, ɣef annect-a ur ilaq ara ad teččeḍ. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-k, wagi d idammen-iw, swi-ten. D tudert yesɛa, xaṭer deg-sen i tella tudert, ur numis ara, ur newsix ara, ur nesɛi ara ddnub. Ok, d ṣṣeḥ. Fehmeḍ? Ɣef annect-agi, asfel yellan Sidna Ɛisa Lmasiḥ d asfel ifazen, ur yezmir ara ad d-taweḍ ikerri, yezmer ad k-isellek, akken i k-isellek Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S tidet, tanemmirt Ɛli ɣef imeslayen akk i t-id-tenniḍ akka. Yeɛni, nekk iɛedda-yi-d, yeɛni, di tidmi-inu, yiwen uxemmem ɣef wayen yeɛnan agdud n wat Isṛayil deg uneẓruf. Asmi iɛṣan akken, dɣa qur uqerruy-nsen, ugin ad smeḥsen i lumurat n Sidi Ṛebbi, dɣa yenna-d, ɣlin-d fell-asen izerman ireqqen akken, win iqessen atan, aṭas i yemmuten. Dɣa agdud yettɛeggiḍ ɣer Musa, xdem kra, ruḥ ẓer Sidi Ṛebbi, iwakken ad nemneɛ, ad nemneɛ. Dɣa Sidi Ṛebbi yezzi ɣer, Musa yezzi ɣer Sidi Ṛebbi, yedɛa iwakken ad isellek agdud-is. Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lameṛ-agi, ini-as sbedd ɣef usɣar akka, yiwen seg izerman yakan, ini-as kra n win ara irefden tamuɣli-ines, ara imuqlen ɣer uzrem-nni, ad imneɛ, ur yettemmat ara. Di Lenǧil daɣen, udren-d amkan-agi, yella Sidna Ɛisa yulin ɣef umidag, yettwasemmṛen, llan d asfel yeddren, bac zemreɣ ad d-iniɣ ad yemneɛ yiwen si nnger, yettwaɛreḍ ula ad imuqel ɣer Sidna Ɛisa, ad yefhem belli Sidna Ɛisa, imi yettwasemmer ɣef umidag, mačči d kra i yexdem n diri, ur yelli d ambaṣi, ur yexdiɛ yiwen, ulac win izemren ad s-d-yekkes acemma n wayen iɛewjen. Lameɛna yeqbel i wakken ara yali ɣef umidag, ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, ɣef ddemma n lbaṭlat-nneɣ. Iceggeɛ-it-id Baba-tneɣ igenwan, i wakken ara yili d asfel yeddren, ad ixelleṣ ɣef lbaṭlat-nneɣ. S idammen-is imaren, imaren i ɣ-d-yusa, i nestenfeɛ nekni s tudert, s talwit, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nekni i ɣ-d-yeqqimen ass-agi, acu i d-yessuter? Yessuter-d i umdan, i wakken ara yamen. Ad imuqel, dagi deg wayen i yellan ɣef win ɛnan izerman-agi di zzman n Musa, yuqem ɣef tṛuka neɣ ɣef usɣar akkagi. Ayen i kan i sen-d-yessuter Sidi Ṛebbi, ini-as win ay imuqlen. Am akken issuter-asen-d, mačči d lmuḥal i sen-d-issuter. Ad muqlen, win imuqlen imneɛ. Atan ɣas ma iruḥ-d uzrem ad t-iqqes imir-nni, ssem-nni n uzrem-nni ur yesɛi ara ifadden dayen, ur yezmir ad t-ineɣ, axaṭer winna yuɣ awal, imuqel ɣer uzrem-nni yesbedd Musa di zzman-nni. Sidna Ɛisa daɣen yulin ɣef umidag, amdan ass-agi, ad d-iniɣ, ulac-it ɣef umidag tura. D acu, zemreɣ ad d-iniɣ Ṛṛuḥ Lqudus yusa-d i wakken ara yawi amdan deg ufus. Ad s-yeṭṭef afus, i wakken ad t-yawi alamma d uḍar, ar uḍar-nni umidag, ad s-yini: "Rfed allen-ik, muqel. Ha-t-an Sidna Ɛisa i ixellṣen fell-ak ddnubat-ik." Zemreɣ ad d-iniɣ, win ara iqeblen ayagi, ad iqbel belli ad yaɣ awal, ad yeṭṭef afus n Ṛṛuḥ Lqudus, ad t-yawin alamma d aḍar umidag, dinna ara teɣli taɛkemt n ddnubat-is. Sinna ara d-yuɣal, ad ijerreb, ad iɛic tudert-nni tajdiṭ, aɛiwed n tlalit, aɛiwed n tlalit. Mkul amdan yettwaɛreḍ ɣer wayagi. Asfel n Sidna Ɛisa ur yelli ara ɣef iḥeqqiyen, mačči d iḥeqqiyen i d-iruḥ ad ten-yawi ɣer igenni. Yusa-d ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, am wakken yura di Lɛahd Aqdim belli mi ara ixdem yiwen ddnub akkagi, ini-ak awal n Sidi Ṛebbi, mi ara yedneb yiwen, lexlaṣ-is d lmut. Tusemma lumma akk n ddunit, widak akk i d-yufrin si ddunit, ɛṣan akk Sidi Ṛebbi, xedmen akk kra ur nlaq ara, dɣa denben ɣef ddemma n ddnub-nni meqqer neɣ mecṭuḥ, yuklal lmut. Ataya yusa-d ihi Sidna Ɛisa i wakken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ akken ara nidir. Ihi, a gma Ɛli, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara. Mačči ɣer lexxer, axaṭer ar dqiqa ara lexxer, mačči ar taggara n tedwilt-agi. Ssarameɣ belli ayen akk i d-nehder di tedwilin-agi, d ayen akk yessefraḥen ay atmaten, ad tafem ula d kenwi, ad tɛeqlem deg Sidna Ɛisa belli yella d asfel, idammen-is imaren, maren ɣef ddemma n ddnubat-nwen ula d kenwi. Ulamma ur tessinem ara, ma ur tessinem ara, issinet belli idammen-is mačči ɣef imasiḥiyen i ten-yefka. Zemreɣ ad d-iniɣ idammen-is maren ɣef talsa akk n ddunit. Ass-agi, ad k-d-iniɣ a gma, a weltma, mi ara tqebleḍ ad teṭṭfeḍ afus n Ṛṛuḥ Lqudus ara ken-yawin ɣer uḍar umidag. Atan ɣer uḍar umidag, anda ad tmuqlem ɣer Sidna Ɛisa yettwasemmṛen, yenneɛtab, maren idammen-is. Netta yellan d aḥeqqi, yellan d mmi-s n Ṛebbi, yeqbel i wakken ara yemmet seg umkan-ik, seg umkan-im a weltma. Ataya ihi anda i tzemrem ad tafem talwit, anda i tzemrem ad tafem tudert, ad tɛeddim si lmut ɣer tudert, ad tɛeddim si liḥala-nni n waklan ɣer liḥala n warraw, ad tuɣalem d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Ihi yettraǧu deg-wen Sidna Ɛisa i wakken ara d-tasem ɣer ɣur-s. Nekni ndeɛɛu di tẓallit-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa i wakken ad d-yessers ṛṛeḥma-s fell-awen, i wakken ara ken-yawi ad tesɛum taflest-agi, ad tɛeqlem deg Sidna Ɛisa belli d amsellek-nwen i yella. Ad ken-ibarek, ṛṛeḥma-s ad d-ters fell-awen merra, ay atmaten d yessetma. Ad wen-d-iniɣ ihi ɣer tufat. Amin.